Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya Allah Subhanahu wa Ta'ala beri kita dorongan, beri kita taufiknya untuk menambah ilmu pengetahuan agama pada pagi ini di bawah tajuk cara yang terbaik menyelesaikan masalah. Kalau ingin tahu macam mana cara terbaik untuk menyelesaikan sesuatu masalah, dengar baik-baik kuliah pada pagi ini. Sebenarnya topik ini telah kita bahas beberapa hari yang lalu dalam kuliah tafsir, tapi tidak begitu fokus, yaitu ayat 59 surat Ali Imran. Surat Ali Imran terdapat pada juz yang keempat. Tetapi ayat tersebut kita bahas secara fokus lebih detail insya-Allah pada pagi ini, walaupun hanya satu ayat. Di bawah tajuk cara terbaik menyelesaikan masalah. Bapa-bapa dan ibu-ibu serta para pemirsa, betul tak semua kita ada masalah dalam hidup? Walaupun ayat ini lebih fokus kepada masalah menyampaikan kebenaran, berdakwah, mesti lemah lembut, tidak dengan kata-kata yang kasar, suka memaafkan, suka minta pandangan orang lain, bermusyawarat. Tetapi pengajarannya sangat luas. Tak kira apapun masalah yang kita hadapi, dia ada cara untuk menyelesaikannya. Kita baca dulu ayat 159 Ali Imran. Kita baca dulu. Kemudian kita terjemahkan melalui terjemah harfiah, literal translation. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fabima rahmatim minallahi linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik
fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Terjemahannya, maka disebabkan rahmat dari Allah lah kamu berlaku lemah lembut terhadap mereka. Kamu di sini pada asalnya Nabi Muhammad. Ustaz ulang, maka disebabkan rahmat dari Allah lah kamu bersikap lemah lembut terhadap mereka. Jadi lemah lembut itu sebenarnya anugerah ilahi. Sebab Allah gunakan istilah disebabkan rahmat daripada Allah lah kamu bersikap lemah lembut terhadap mereka. Mereka maksudnya orang kafir. Sekiranya kamu bersikap keras, lagi berhati kasar, tentulah mereka menjauhkan diri dari sekelilingmu. Bila Nabi approach Nabi keras, kasar, semua orang akan lari bertempiar dari Nabi. Karena itu maafkanlah mereka. Mohonkanlah ampunan bagi mereka. Bermusyawaratlah dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian apabila kamu telah membulatkan tekad, azam, maka bertawakallah kamu kepada Allah. Sesungguhnya Allah menyukai orang-orang yang bertawakal kepadanya. Yes. Itu baru terjemah harfiah. Walaupun kita sudah faham, tapi belum sempurna lagi. Sebab untuk mengambil sesuatu kesimpulan hukum, kita perlu kepada terjemah yang satu lagi, yaitu terjemah ma'nawiyah yang dalam bahasa lain tafsirannya. Okey. Sebelum kita sampai kepada tafsir, bagus juga kalau Ustaz awali dengan muqaddimah. Mukaddamahnya senang saja. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, memberi panduan kepada umat manusia, khasnya orang-orang yang beriman. Siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri jalan keluar untuknya, makhraja. Allah akan beri panduan bagaimana dalam menyelesaikan masalah. Ini sebagaimana firman Allah dalam ayat 2 surat At-Talaq yang selalu disebut sebagai ayat 1000 dinar. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Orang kita Melayu selalu sebut ayat itu sebagai ayat 1000 dinar. Mengapa 1000 dinar? Karena ayat itu menjanjikan siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan bantu dia dalam menyelesaikan masalah yang dia hadapi. Yang kedua, Allah akan bagi dia rezeki yang tak diduga-duga.
Cuma kita orang Melayu selalu hubungkan ayat itu dengan murah rezeki. Karena ada janji Allah, siapa yang bertakwa, Allah akan beri rezeki dari sumber yang tidak diduga-duga. Padahal itu nomor 2. Nomor 1, Allah akan bagi way out, solusi, jalan keluar. Itu makna makhraja. Kharaja maknanya keluar. Khuruj, keluar. Tapi bila ditambah mim di depannya makhraj, itu tempat keluar. Sebabnya di negara Arab, kalau pintu itu pintu tempat keluar, ditulis khuruj. Tempat masuk pula dukhul atau madkhal. Jadi makhraja ini jalan keluar. Bila kamu bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan bagi kamu jalan keluar untuk mengatasi masalah yang kamu hadapi. Bolehlah dengan bahasa kini disebut dengan solusi. Makhraja. Ringkasnya, janji Allah, siapa yang bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan bagi 2 perkara. Pertama, makhraja, way out, jalan keluar, solusi. Tak kira apapun masalah yang kamu hadapi, kuncinya takwa. Yang kedua, dengan berkat takwa, Allah akan bagi kamu rezeki yang tidak diduga-duga datangnya. Tapi ingat ya, bukan sekedar ayat itu dibaca. Kata ulama tafsir, dalam ayat itu ada syarat dan masyrut. Syarat itu, ya syarat yang perlu dipenuhi dulu. Baru kita mendapat masyrut yang disyaratkan. Jika kamu antar barangan saya, yang ini nih, kita katakan kepada Lalamove, kita katakan kepada Grab, antarkan barang ini ke alamat itu. Ini alamatnya. Ini telefon number orang yang akan menerima. Ini duitnya, RM15. Orang Grab atau Lalamove tidak akan antar barang kita ke alamat yang kita mau kalau kepadanya tidak dibayar. Itu maksudnya, kata Lalamove, aku akan antar ke alamat yang dituju dengan syarat awak bayarlah RM15 kepada saya. Bayaran RM15 itu namanya syarat. Lalu Lalamove atau Grab bawa barangan kita itu ke alamat, itu namanya masyrut, yang disyaratkan. Lalu untuk mendapat makhraj, solusi, way out, jalan keluar, dan rezeki yang tak diduga-duga, syaratnya awak mesti takwa. Kita selalu sebut takwa, buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Bukan sekedar baca 3 kali pagi, baca 3 kali petang. Pasti kamu akan dapat way out,
atau jalan keluar dan rezeki. No, bukan itu. Syaratnya awak mesti bertakwa dan awak mesti tahu apa makna takwa. Nah, sekarang yang kita ingin bahas, apa dia jalan menuju takwa, Pak Ustaz? Di sini Ustaz ada tulis, jalan takwa terbagi kepada dua. Mungkin bagi setengah jamaah, perkara ini perkara baru. Tapi ia sangat penting. Jalan menuju takwa ada dua jalan. Ya, jalan yang bersifat konkret, jelas, nyata. Ada jalan yang bersifat teknikal, yaitu adab. Jalan menuju takwa ada dua. Yang dalam istilah agama, pertama disebut dengan al-ahkamu at-taklifiyah. Kepada kita ada hukum bebanan. Taklifiyah itu bebanan. Dan yang satu lagi dipanggil dengan al-ahkamul adabiyah atau al-ahkamul akhlaqiyah, yaitu technical, cara, method. Kalau kita masih lagi kurang faham, insya-Allah melalui contoh nanti jelas bagi kita. Pertama sekali, contoh mudah. Al-ahkamut taklifiyah, yaitu jalan yang bersifat fizikal, mendirikan salat. Betul tak salat itu adalah wajib? Itu namanya al-ahkamut taklifiyah. Hukum hakam bebanan. Kita dibebankan, kita diwajibkan salat. Tapi jangan lupa, ada hukum yang kedua. Al-ahkamul akhlaqiyah. Al-ahkamu al-adabiyah. Dalam mendirikan salat ada caranya, ada adab-adabnya, ada akhlaknya. Itu salat mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak boleh ikut cara-cara sendiri. Tak boleh. Contoh. Puasa hukumnya wajib. Tapi cara berpuasa tak boleh buat suka-suka hati. Tak boleh menahan sejak dari terbenam matahari. Berbuka bila terbit matahari. Bukan. Tapi menahan mesti daripada terbit fajar sampai sepanjang siang. Terbenam matahari baru boleh berbuka. Itu cara. Itu al-ahkamul akhlaqiyah. Al-ahkamul adabiyah. Okey. Contoh lain yang mudah. Makan, minum. Kadang-kadang jadi wajib. Jika tidak makan, kita boleh mati. Menurut adatnya, wajib makan.
Malah ada 1 sampai 1 peringkat. Andai kata tidak ada benda yang halal, benda yang haram seperti bangkai, yang kita tak ada makanan sejak seminggu 10 hari, yang bila tidak makan boleh mati, dibolehkan makan bangkai tersebut. Bab darurat. Nah, taruhlah makan. Sama ada wajib atau sunat atau mubah, hukumnya boleh makan. Ingin makan sesuatu, walaupun masih lagi belum lapar, makan boleh. Itu hukum hakam. Kadang-kadang makan itu jadi wajib. Bila tak makan boleh bawa mati. Kadang-kadang boleh bawa sunat. Bila dengan makan sesuatu jadi bertenaga. Ada makan yang sifatnya mubah, boleh. Kalau masih kenyang, tapi ditawarkan seseorang roti, lalu kita makan. Mubah. Itu hukum taklifiyah. Hukum syarak kan ada 5. Halal, wajib, sunat, haram, makruh, harus. Itu hukum syarak. Itu al-ahkamut taklifiyah. Namun demikian, cara makan ada cara. Hendaklah kamu makan dan minum dengan tangan kananmu. Sesungguhnya syaitan makan dan minum dengan tangan kirinya. Nah, itu dia hukum adab, hukum akhlak. Begitulah seterusnya. Hukum tidak berteguran. Hukum tidak berteguran. Hukumnya haram. Tapi dia ada caranya. Telah ditetapkan oleh Nabi. Sekedar 3 hari pertama itu tidak dosa. Sabda Nabi dalam hadis sahih, la yahillu li muslim an yahjura aghahu fawqa 3 layalin. Tidak halal seorang Islam tidak berteguran dengan Islam lain lebih dari 3 hari. Itu maknanya, karena marah kepada seseorang, lalu tidak berteguran hari pertama, kedua, ketiga, tak dosa. Sebab Allah, Rasul sebut, yang tidak halal itu bila melebihi 3 hari. Karena Islam iktiraf naluri manusia. Kalau marah, memang susah nak berteguran. No problem. Tapi jangan lebih dari 3 hari. Bila dia bertemu, masing-masing ingin menjauhkan diri. Dan orang yang paling baik di antara orang yang bertelingkah, mana yang lebih dahulu memberi salam, menyapa. Itu dia punya teknikal. Hukum akhlak. Hukum taklif haram. Tapi hukum adab dan hukum akhlak, dia ada cara-caranya. Begitu juga tentang syiqaq. Pisah rumah antara suami dan isteri. Hukum taklifnya haram. Tapi hukum akhlaknya, dia ada cara untuk mendamaikan orang yang sedang bertelingkah. Yaitu utus wakil masing-masing dari pihak suami dan isteri, berbincang macam mana hendak mempertemukan suami isteri yang telah bertelingkah itu, yang dalam istilah agama dipanggil syiqaq. Dan andai kata memang tak boleh dipertemukan lagi, mereka digalakkan supaya cerai. Itu hukum teknikal. Al-ahkamu
al-akhlaqiyah. Dari contoh-contoh di atas jelaslah bahawa dengan adanya pembahagian dua jalan takwa, yaitu hukum taklifi dan hukum akhlaqi, maka hukum-hukum taklifiyah itu dapat berakhir dengan baik dan menyenangkan semua pihak. Dia akan jadi macam itu. Penyelesaian masalah seperti inilah yang barangkali dimaksudkan oleh pepatah orang tua-tua, seperti menarik rambut dari benang. Rambutnya tidak terputus, benangnya tidak, tepungnya tidak berselerak. Seperti menarik benang daripada tepung. Benang yang ditarik tidak putus dan tepungnya tidak berselerak. Maknanya penyelesaiannya itu cantik. Sama-sama berpuas hati. Yes. Ini yang Ustaz maksudkan, satu kaedah yang perlu kita tahu. Berapa banyak umat Islam yang tahu perlunya makan, tapi cara mereka makan minum dengan tangan kiri salah. Oleh sebab itu, hadirin dan hadirat, setelah kita mengetahui hukum untuk mencapai takwa, ada dua jalan. Yang pertama, hukum taklifi, hukum yang dibebankan ke atas kita. Dan satu lagi, hukum akhlaki, hukum adabi, adab teknikal. Kita tahu, salat itu wajib 5 kali sehari semalam. Tapi pada masa yang sama, kita juga mesti lakukan salat ikut cara yang betul, sebagaimana yang disuruh oleh Nabi. Ingin tahajud dan witir, hukumnya sunnah. Tapi teknikalnya, jangan buat waktu siang. Nama pun qiyamul lail. Masanya antara isya dengan subuh. Dan teknikalnya yang lebih hebat lagi, bila itu dilakukan sepertiga akhir malam. Itu teknikal. Jangan buat habis zuhur. Lain halnya bila qada, tertidur malamnya. Kita boleh ganti. Witir itu pada waktu siang, kata Nabi. Tapi buat dalam bilangan genap. Kalau biasa buat 3 rakaat, qadanya pada waktu siang adalah 4 rakaat. Bila buat 1 rakaat, qadanya 2 rakaat. Begitu kata Nabi. Sila baca kitab Ustaz, Himpunan Salat-salat Sunat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada penjelasan tentang itu. Nah, sekarang kita ingin fokus kepada cara berdakwah. Semua kita tahu, hadirin dan hadirat, kita ingin ulas ayat demi ayat. Maaf, bahagian demi bahagian dari ayat yang satu tadi, ayat 159. Wa bima rahmatin minallahi linta lahum. Maka disebabkan rahmat dari Allah lah kamu berlaku lemah lembut terhadap mereka. Dari ayat itu kita dapat tahu, kelembutan hati itu ada anugerah ilahi. Allah yang bagi. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang lembut hati. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat terkenal orang-orang yang lembut, bercakap sopan santun.
Lalu Allah Subhanahu Wa Taala sebut, sekiranya kamu bersikap keras lagi berbuat kasar atau berhati kasar, tentulah mereka menjauhkan diri dari sekelilingmu. Oleh sebabnya dalam berdakwah mengajak orang kepada kebenaran mesti dengan lemah lembut, dengan nasihat. Jangan kasar, jangan keras. Ini sesuai dengan sabda Nabi. Yassiru wala tu'assiru. Permudahkan orang, jangan kamu persulit. Qarribu wala tunafiru. Rangkul, dekatkan, approach mereka. Jangan buat mereka lari dari kamu. Sabda Nabi. Karena Nabi sendiri berdakwah dengan lemah lembut. Oleh sebab itu, apabila walaupun dengan lemah lembut masih lagi ditentang, Allah kata, fa'fu anhum wastaghfir lahum wasyawirhum fil amr. Maafkan mereka. Walaupun mereka balas kelembutan kita dengan bermacam-macam tuduhan. Maafkan mereka. Wastaghfir lahum. Minta kepada Allah agar Allah ampunkan mereka. Allahu Akbar. Wasyawirhum. Minta apa pendapat mereka. Bermusyawaratlah dengan mereka. Ini arahan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab berdakwah mesti dengan lemah lembut. Ini secara tidak langsung menjawab sikap fras, sikap putus asa setengah daripada kita. Allah, saya share pada mereka kebenaran yang saya perolehi, YouTube yang baik-baik. Ada pula mereka itu pulaukan saya. Yes. Berapa banyak yang akhirnya tidak berteman lagi? Di mana letaknya kemaafan Anda? Jangan balas kejahatan dengan kejahatan. Jangan balas kekasaran orang dengan kekasaran. Maafkan. Malah mohon pada Allah, doa pada Allah agar Allah ampun kawan-kawan kita yang menggelar kita dengan berbagai-bagai gelaran yang menyakitkan hati. Wasyawirhum. Teruskan persahabatan. Jangan keluar grup. Kecuali jika mereka keluarkan kita. Itu kita tak terdaya. Tapi kita ada kawan-kawan yang lain lagi. Approach yang lain. Pelajaran kita hari ini secara tidak langsung menjawab pertanyaan selama ini. Apakah kalau orang menolak ajakan saya, apakah kita tak perlu lagi berteman dengannya? No. Salah sangat. Yang perlu untuk kita fikirkan, yang perlu kita kaji, barangkali cara kita yang tak betul dalam berdakwah. Mungkin ada semacam kekasaran. Umpamanya, cara awak tu tak betul. Cara saya yang betul. Mana ada orang yang boleh menerima cara begitu? Walaupun kita tahu caranya kurang betul, dan cara kita betul, cara approach itu mesti lembut. Awak dengarlah dulu.
Janganlah tuduh yang bukan-bukan, dengarlah dulu. Ustaz saya cakap itu ada bawa dalil ke Quran dan Sunnah. Bukankah Nabi ada sebut, aku tinggalkan dua pedoman untukmu, wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Nabi yang cakap. Jadi ustaz saya cakap, cukup dengan ayat Quran dalilnya, cukup dengan hadisnya. Nah, kalau tak percaya, ini bukunya. Kalau perlu kita belikan, hadiahkan buku kepadanya. Satu hari dia akan katakan, oh iya ya, ya tak iya juga. Apa yang awak dengar dan pegang selama ini, hanya cakap ustaz itu, tanpa membawa ayat Quran, tanpa membawa hadis Nabi. Yes, approach macam itu. Bukan awal-awal lagi. Awak salah, awak tak betul. Ustaz saya kata itu syirik. Dan ustaz ada bawa, itu ayatnya. Bila terlibat dengan syirik, hancur musnah semua amalan kita. La in asyrakta la yahbatanna amaluk. Ini Allah yang cakap. Bila kamu terlibat dengan syirik, niscaya musnah amalanmu dan di akhirat kamu pasti akan menjadi orang yang rugi. Allah yang cakap. Nabi Muhammad yang sebut, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa rad. Siapa buat amalan tidak ikut cara kami, khasnya beribadat, maka amal itu ditolak. Nabi yang cakap, hadisnya sahih. Coba approach macam itu. InsyaAllah, hati kecilnya akan berkata, walaupun dia tidak mengaku, tapi hati kecilnya akan berkata, ya tak ya juga. Ya. Ulang lagi, ulang lagi, ulang lagi. Ini namanya al-ahkamul akhlaqiyah. Dalam berdakwah pun mesti berakhlak. Akhlak yang pertama dalam berdakwah, segala ilmu yang kita sampaikan, kita mesti amalkan dulu, baru disampaikan. Sebab hanya menyampaikan ilmu, sedangkan kita tidak amalkan ilmu yang kita sampaikan, kawan kita akan kata, alah, pandai cakap saja. Cakap tak serupa bikin. Itu dia. Itu sebabnya dalam surat Wal-Asri, Allah sebut, semua manusia dalam kerugian kecuali orang yang beriman. Beriman ini maknanya orang yang mesti ada ilmu dulu, ada iman dulu, ada keyakinan dulu. Ilmu yang paling utama, mengenal Allah, ma'rifatullah, mengenal Nabi, dan mengenal selok-belok agama. Baru diikuti wa amilus salihati. Ilmu yang awak miliki, awak kena amalkan dulu secara peribadi. Baru third step, langkah ketiga. Setelah memiliki ilmu atau iman, amalkan secara peribadi. Baru third step, langkah ketiga, mengajak orang lain. Watawasaw bil haq. Dan bila diajak dengan cara yang betul, ternyata tetap ditolak. Disitulah perlu kepada kesabaran. Watawasaw bis sabr. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pengajaran yang dapat kita ambil dari ayat ini sebagai kesimpulan. Maaf, pengajaran dulu. Berdakwah dengan pengertian watawasaw bil haq dalam surat Wal-Asri. Berpesan-pesan dengan kebenaran. Apakah dalam perkara ma'ruf, mengajak salat, puasa, tutup aurat, ihsan pada mak bapa, atau nahi mungkar, jangan minum arak, jangan berjudi, jangan.
hukumnya adalah wajib. Berdakwah hukumnya wajib. Sebab Allah SWT sebut dalam ayat tadi, innal insana, sesungguhnya seluruh jenis manusia dalam kerugian, kecuali mereka yang ada 4 sifat. Iman, iaitu ilmu. Yang kedua, amal secara peribadi. Yang ketiga, berdakwah. Yang keempat, sabar. Allah tidak sebut, innal ustadha lafi khusrin. Semua ustaz dalam kerugian. No. Innal muballigha lafi khusrin. Sesungguhnya para muballigh, pendakwah adalah dalam kerugian. No. Tapi innal insan, sesungguhnya seluruh jenis insan. Siapa yang merasa dirinya seorang insan, mesti terpanggil dengan ayat ini. Semua, kata Allah, insan itu rugi. Kecuali insan yang ada 4 sebab. 4 syarat. Knowledge, ilmu. Yang kedua, amalkan secara pribadi. Yang ketiga, berdakwah. Yang keempat, sabar. Ketika berdakwah, tak ubahnya seperti orang yang main layang-layang. Supaya layang-layang tetap di atas, kita mesti lihat kondisi. Kalau perlu diulurkan talinya. Kalau perlu ditarikkan talinya. Untuk membolehkan layang-layang itu tetap stabil. Macam itulah. Kita dalam berdakwah mesti bersikap seperti bermain layang-layang. Tak dapat dari sudut ini, sudut ini. Tak dapat dari sudut ini, sudut ini. Satu lagi pendakwah tak ubahnya bagaikan doktor yang akan merawat kita. Doktor perlu tanya dulu apa sakit awak. Awak ada rasa begini tak? Awak ada rasa begini tak? Awak ini kah, ini kah, ini kah? Itu sebabnya dalam berdakwah, kita mesti tahu keadaan audience. Seperti minggu hadapan, penghujung bulan dan awal bulan, Ustaz 3 hari akan berada di Penang. Kita tak ada kelas. Jumaat, Sabtu, Ahad. Senin akan mula. InsyaAllah. Maaf. 3 atau 4 hari. Ada forum, ada ceramah di sana. Ustaz tak boleh sampai begitu saja, tapi Ustaz kena ketahui dan tanya dulu kepada pengundang. Bagaimana keadaan audiens? Audiens itu siapa? Latar belakang mereka macam mana? Topik yang diberikan pada Ustaz untuk bercakap. Apa masalah yang dihadapi oleh kawasan ini? Supaya dakwah kita itu sampai kepada matlamat. Itu sebabnya keadaan audiens kita kena tahu. Itu sebabnya Ustaz pernah sebut, rukun dakwah ada 4. Da'i, pendakwah. Mad'u, audiens. Maudhu', topik, iaitu kebenaran. Kebenaran yang ingin kita sampaikan itu topik. Dan yang terakhir, metodologi. Cara kita berhadapan dengan audiens yang bermacam-macam. Itu rukun-rukun dakwah. Mesti ada pendakwah, mesti ada audiens atau jemaah, mesti ada topik-topik tertentu, dan tidak kurang pentingnya yang keempat, cara dalam menyampaikan sesuai dengan tahap audiens yang kita hadapi. Yes. Itu sebabnya pendakwah selalu disamakan dengan doktor.
doktor baru dapat memberi obat yang bersesuaian. Dia mesti tahu dulu apa penyakitnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi sebagai kesimpulan yang keseluruhannya, Ustaz buat 4 kesimpulan di sini. Boleh lihat muka surat 280, 281. Pertama, kesimpulan yang dapat kita ambil dari ayat, lemah lembut itu adalah salah satu daripada nikmat Allah. Mungkin Allah tidak bagi pada semua orang. Namun demikian dia perlu diusahakan. Antara lain ini, dengar pandangan panduan tafsir Al-Quran. Sehingga kita, oh salah rupanya cara saya selama ini. Doa kepada Allah, ya Allah berilah saya kelembutan dalam berdakwah. Yang kedua, kita kena jaga silaturahim. Jangan korbankan perkara besar hanya karena perkara-perkara kecil. Ini cara dalam berdakwah. Hadirin dan hadirat, kita kena tahu dalam Islam ada usul, ada furu'. Ada perkara dasar, prinsip, ada hanya cabang-cabang. Tahlilan sempena kematian, kunut subuh, usalli ketika takbiratul ihram. Apa lagi? Gerak-gerak jari ketika tahiyat. Ini semua furu', cabang. Kalau kita punya satu-satu pandangan, jangan paksa pandangan kita kepada orang lain. Sekedar menyampaikan pandangan boleh, tapi jangan paksa orang mesti ikut. Sebaiknya kita bertolak ansur. Tapi terhadap perkara-perkara prinsip, mendakwa Tuhan itu ada anak, mendakwa ada Rasul lagi setelah Nabi Muhammad, itu prinsip. Tak percaya akan adanya azab kubur dan azab neraka atau hari kiamat, itu prinsip. Hadirin dan hadirat, menjaga silaturahim adalah prinsip. Jangan sampai dalam penyampaian kita akhirnya rosak silaturahim. Silaturahim mesti diutamakan. Itu sebabnya kata Imam Imam Ibnul Qayyim ketika mengulas Dar'ul Mafasid Muqaddam ala Jalabil Masalih, menghindarkan kerosakan hendaklah didahulukan daripada mengambil manfaat. Kita tegur umpamanya kawan kita yang membaca surat Yasin malam Jumat. Kita tegur kawan kita yang buat tahlilan sempena kematian. Okey, baguslah tu, sebab tidak ada sumbernya dari Nabi. Tapi akhirnya kalau kita terus saja tekankan perkara itu, sehingga akhirnya putus silaturahim, itu cara yang tak betul. Menjaga silaturahim hendaklah didahulukan daripada kita mengambil manfaat, supaya dia ikut cara kita. Jangan kuno, jangan tahlil. Itu yang kita ingin cari dari dia. Tapi bila kita tekankan perkara furu' ini,
bukan perkara prinsip, kita tekankan juga, akhirnya putus silaturahim. Salah dalam berdakwah. Ini yang dimaksudkan dengan kaedah. Menghindarkan kebinasaan, yaitu putus silaturahim, menghindarkan, itu hendaklah diutamakan. Jangan sampai putus. Walaupun hasrat kita yang melarang dia ini, itu tak kesampaian. Tak apa. Itu perkara kurang prinsip. Mudah-mudahan boleh faham maksud Ustaz. Itu sebabnya seperti orang yang mencium Hajarul Aswad. Mencium Hajarul Aswad, hukumnya sunat. Tapi sikap seseorang sampai singgung orang sini, tolak orang sini, menyakiti orang lain, itu haram hukumnya. Mengapa buat perkara haram untuk ambil perkara sunat? Ini semuanya gara-gara dangkal ilmu. Mungkin bahasa sopannya dangkal ilmu, cetek ilmu. Daripada kita katakan jahil, bodoh, mungkin marah orang. Itu sebabnya istilah bid'ah. Kalaulah itu perkara atau istilah yang orang-orang sensitif, coba tukar sedikit. Katakan, sunnah Nabi tak macam itu. Sunnah Nabi begini. Apa yang awak buat itu tidak ikut sunnah. Mungkin agak sedikit lembut approach. Ketiga, tugas pendakwah sama betul dengan tugas Rasul. Pendakwah punya tugas sama betul dengan tugas Rasul. Kalau Rasul menyampaikan dengan lemah lembut, pendakwah yang sebenar-benar pendakwah, apalagi pendakwah sunnah, juga mesti lemah lembut. Orang terima tak terima itu urusan mereka. Tugas kita menyampaikan saja. Wa ma 'alaika illal balagul mubin. Kata Nabi kepada Rasul, tugasmu hai Rasul tidak lain kecuali menyampaikan saja. Bukan tugasmu memaksa mereka. Nah, yang keempat terakhir, berusahalah terus dan jangan cepat putus asa. Jangan cepat putus asa. Air yang lembut akan dapat melobangi batu yang keras kalau air tersebut terus menitis di batu yang keras, akhirnya batu itu akan berlobang. Jangan putus asa. Dengan berkat kelembutan, hati seseorang akan tersentuh. Ustaz minta tim Ustaz forward ke semua grup tentang kisah seseorang yang telah mencaci maki dan menulis dalam kitabnya, Islam itu agama yang ganas, agama yang melahirkan teroris dan akhirnya orang tersebut memeluk Islam. Cantik soal jawab dengan beliau, akhirnya beliau memeluk Islam. Cuma dalam English, tapi kita dapatlah gambaran betapa hebatnya Islam. Betapa hebatnya Islam. Sila dengar video tersebut untuk menambah pengetahuan kita tentang hebatnya agama Islam. Islam adalah agama yang mudah, Islam adalah agama yang lemah lembut.
Cuma ada setengah orang jadi fobia terhadap Islam karena salah dapat maklumat. Hadirin dan hadirat, ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Di mana di antara kesimpulannya, segala sesuatu itu dalam Islam ada dua hukum. Untuk mencapai derajat takwa, ada dua jalan. Pertama namanya al-ahkamut taklifiyah, hukum hakam fizikal. Dia membawa makna haram, makruh, wajib, sunat, harus. Itu hukum hakam taklif. Tapi jangan lupa, ada namanya al-ahkamul adabiyah atau al-ahkamul akhlaqiyah. Cara teknikal juga kena betul. Bila haus, minum. Tapi jangan lupa ada cara minum, iaitu dengan tangan kanan. Baca bismillah. Minum sedikit demi sedikit. Itu cara. Apa saja masalah yang kita hadapi boleh terselesaikan dengan takwa. Jalan takwa ada dua. Mudah-mudahan pelajaran pagi ini dapat menambah wawasan kita tentang Islam. Sebab semua kita ada masalah. Semua masalah boleh diatasi dengan takwa. Dan takwa itu ada dua jalan. Jalan yang bersifat nyata, fizikal, ada yang bersifat teknikal. Nah, berikut ini Ustaz akan cuba jawab secara ringkas beberapa pertanyaan daripada jemaah. Ustaz jawab dengan ringkas. Pertama, Pak Ustaz, Nabi SAW jika makan, baginda mengunyah sampai 44 kali. Begitu yang kita selalu dengar. Cuma kemuskilan saya, Pak Ustaz, apakah ada hadis yang menyebut perkara itu? Jawab ringkasnya, tidak ada. Nabi tak pernah menyebut tentang baginda bila makan kunyah 44 kali dulu baru telan. Termasuk Imam An-Nawawi, imam besar dari mazhab Syafi'i, menafikan itu bukan datang dari Nabi. Walaupun kata beliau tidak dinafikan. Sebagai adab, ketika makan, kunyahlah dengan cara perlahan-perlahan. Apalagi kalau kita makan bersama. Kan aib namanya bila kita makan cepat habis sedangkan orang-orang lain, apalagi tetamu, masih lagi makan. Kan mereka jadi serba salah bila kita dah habis dulu. Disebabkan karena masuk mulut telan. Kunyah hanya 2-3 kali. Memperbanyak kunyah itu dari sudut adab saja. Tapi dia bukan hadis Nabi SAW. Okey. Yang kedua, Pak Ustaz, bagaimana kita berdoa dengan menggunakan Al-Asma'ul Husna? Yes. Hadirin dan hadirat, di antara tawasul yang sangat digalakkan oleh Allah dan Rasulullah, ketika berdoa, sebut banyak-banyak nama Allah sebelum kita berdoa. Ustaz ada sebut kitab Ustaz Al-Asma'ul Husna ini pada muka surat, kalau tak salah 30, berdoa kepada Allah dengan Al-Asma'ul Husna. Lihat muka surat 22 dan 23. Ustaz ada sebut di sini.
Cuma yang paling baik itu kita sesuaikan apa yang kita minta dengan nama Allah. Minta kasih sayang, panggil Allah dengan Ya Rahman, Ya Rahim. Irhamni. Ya Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kasihi dan sayangilah daku. Itu maksudnya. Kalau minta kelembutan hati, Ya Latif, Ya Latif, ultufni. Ya Allah yang Maha lemah lembut, lembutkanlah hatiku. Itu yang paling baik. Ya Razzaq, Ya Razzaq, urzuqni. Ya Allah yang menurunkan rezeki, turunkanlah rezekimu kepadaku. Kalau boleh. Kalau tak boleh, tak mengapa. Ya Allah saja boleh. Sebab Allah itu mempunyai semua sifat yang terkandung di dalam Al-Asma'ul Husna. Ya Ilahi, oh Tuhanku, juga boleh. Sebagaimana pelajaran kita semalam, Ilah. Rabbi atau Rabbana juga boleh, oh Tuhanku. Kemudian mintalah, juga boleh. Tidak ada salahnya. Nabi SAW selalu bila memohon, mengawali permohonannya dengan Ya Hayyu Ya Qayyum. Sebab kata Imam Ibnul Qayyim, bila sebut Ya Hayyu Ya Qayyum, seolah-olah kita menyebut nama-nama Allah yang lain juga. Sebab Ya Hayyu itu adalah subutiyah, zatiyah, Qayyum pula subutiyah fi'liyah. Nah, ini semua telah kita jelaskan. Yang ketiga, salat maghrib, Pak Ustaz, Isyak dan subuh. Kita disuruh supaya baca dengan keras atau jahar. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau baca Fatihah. 2 rakaat pertama maghrib, 2 rakaat pertama Isyak, dan kedua 2 rakaat subuh. Jahar. Yang jadi pertanyaan, bagaimana jika wanita salat sendirian pada waktu malam, maghrib, Isyak dan subuh? Atau dia jadi imam yang makmumnya semua perempuan? Apakah juga mereka perlu jahar? Hadirin dan hadirat, perintah Allah dalam bab salat untuk laki-laki dan wanita adalah sama. Tak ada bezanya. Kalau zuhur, asar, keempat-empatnya adalah sir, perlahan, bukan hanya untuk laki-laki, perempuan juga. Kalau maghrib, Isyak dan subuh itu jahar, 2 rakaat pertama, bukan hanya untuk laki-laki, perempuan juga. Macam mana makmum di belakang akan mengaminkan kalau imam perempuan itu baca perlahan? Sedangkan kata Nabi, bila imam membaca waladdallin, hendaklah kamu baca amin. Macam mana makmum akan takbiratul ihram? Kalau imam sendiri ketika bertakbir, senyap saja. Macam mana dengan makmum yang 10 saf di belakang yang tak nampak imam? Macam mana makmum di belakang akan rukuk, i'tidal, sujud bila suara imam itu tak kedengaran Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah? Cuma Ustaz tak nafikan, tentu saja suara wanita tidaklah sekuat suara laki-laki. Tapi jahar tetap jahar. Wallahu a'lam. Yang keempat, waktu salat asar, kata jemaah, saya sendawa Ustaz, hingga terkeluar air putih yang saya minum sebelum salat. Terkeluar karena sendawa. Lalu air yang terkeluar itu terasa air sejuk, saya telan
Apakah batal salat asar saya? Apakah saya perlu ganti? Hadirin dan hadirat, menurut pendapat Ustaz, tidak batal. Sebab Islam satu agama yang tak mau menyusahkan umat. Ustaz buat contoh. Wanita ketika salat atau di luar salat mesti tutup aurat. Apalagi sedang berada di khalayak ramai. Auratnya sama dengan dalam salat. Ketika membahas tentang muka, dari dahi sampai ke dagu. Okey. Tapi telekung kadang-kadang sampai ke dalam. Perempuan tak ada janggutnya. Jadi nampak dagunya. Karena telekung itu sampai ke dalam. Nampak dagunya. Setiap nampak dagu ini, kita terus. Nanti kalau membaca bergerak rahang kita, dia jadi ke dalam lagi. Itu saja kerja kita. Kata ulama fiqh, dimaafkan. Karena itu menyusahkan. Begitu juga apabila kita dalam salat sendawa terkeluar, apalagi air sejuk. Susah bagi kita terus nak menahan sampai salam. Begitu terkeluar, telan saja. Sama hukumnya dengan air liur. Menurut pandangan Ustaz, dia tidak membatalkan dan tak perlu diganti salat asarnya. Tak perlu. Sebab di dalam agama ada satu istilah namanya rukhsah. Ada namanya rukhsah, iaitu kelonggaran atau keringanan. Itu sebabnya karena kita belajar agama, kadang-kadang kita hanya belajar azimah saja, hukum asal. Kita kurang belajar tentang rukhsah, hukum kelonggaran. Itu akhirnya kita selalu susah saja, was-was saja. Padahal Islam taklah sampai begitu. Sebab ada bahagian-bahagian yang dimaafkan oleh agama. Tidak berdosa. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pak Ustaz, ini soalan yang terakhir. Ada orang tanya, adakah sesudah tawaf wida kita masih boleh lagi masuk masjid untuk salat berjamaah dalam Masjidil Haram? Tentu saja pertanyaan di sini ini karena ada kaitan dengan tawaf wida, tentu Masjidil Haram. Hadirin dan hadirat, kita telah salat atau tawaf wida, tawaf selamat tinggal. Balik ke hotel. Tunggu bas lambat datang. Masuk waktu berikutnya. Boleh hukumnya pergi ke Masjidil Haram untuk salat berjamaah. Tidak ada pendapat yang mengatakan bila awak sudah melakukan salat, tawaf wida, lalu awak tak boleh masuk balik. Tak ada. Tak ada hukum seperti itu. Malah ada yang berpendapat bila awak dah tawaf wida, awak tak boleh masuk lagi bilik dalam hotel. Tak boleh sebab awak dah tinggalkan. Lagi teruk. Ini pula untuk salat berjamaah karena kedatangan
bas itu tidak sebagaimana yang ditetapkan, tidak salah. Malah itu yang dianjurkan. Mengapa tak kejar? Nabi pernah bersabda, 1 kali salat dalam Masjidil Haram sama dengan 100,000 kali salat. Apakah kita tak mau dapat itu hanya terikat dengan pendapat? Bila dah tawaf tidak, tak boleh lagi masuk dalam masjid. No. Ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Terhadap jemaah yang jawab, yang soalannya belum Ustaz jawab, minta maaf, mungkin Ustaz akan jawab esok. Dan terhadap jemaah yang tanya tentang hal-hal faraid, minta maaf, Ustaz tidak mendalami masalah faraid, sekedar ilmu-ilmu luarannya, tapi secara detail Ustaz tidak menguasai ilmu itu. Tolong, bila tentang harta pusaka atau faraid, tanyalah pada ustaz lain atau jabatan agama. Yang kedua, tentang zakat. Secara detailnya itu, tolong tanya kepada orang yang punya kepakaran tentang itu. Pertama, tentang faraid, pembahagian harta pusaka, secara detail. Ya. Begitu tentang zakat, secara detail. Ustaz bimbang. Kalau jawaban Ustaz tidak begitu menepati. Aisyah radhiyallahu anha terkenal orang yang paling banyak ilmu agamanya sebab beliau senantiasa berdampingan dengan Nabi. Ketika beliau ditanya tentang faraid, beliau terus terang, tolong faraid jangan tanya saya. Tanyalah Sayyidina Ali. Ilmunya tentang faraid banyak. Nah, siapalah Abdullah Yasin. Ada ilmu-ilmu yang kita tahu, ada ilmu-ilmu yang kita kurang jelas, dan kita bimbang nanti jadi berdosa bila tersalah dalam menyebut tentang harta pusaka, tentang zakat. Ya, dalam dua bidang itu tuh tolong tanya kepada orang lain. Minta maaf, Ustaz tidak berani tidak jawab, takut salah. Lebih baik kita bersifat lemah lembut, terus terang, sebab Ustaz sangat terkesan dengan pesan seorang tabi'in yang bernama Muhammad Sirin. Apa kata beliau? Kalau seseorang itu boleh menjawab semua soalan, itu menunjukkan dia majnun, dia orang gila. Siapa yang dapat menjawab semua soalan, itu menunjukkan dia orang gila. Imam Malik diajukan 40 pertanyaan. Dari 40 yang beliau dapat jawab hanya 6 saja. 34 beliau tidak jawab. Karena beliau bimbang jika dijawab, bimbang salah. Sebab beliau tidak ada maklumat tentang 36 perkara yang ditanya. Wallahu a'lam. Ini tidak bermakna Ustaz ingin mengelak pertanyaan. Bila Ustaz memahami dan ada ilmu, Ustaz akan jawab. Ustaz tidak loket. Tapi terhadap pertanyaan yang Ustaz tidak meluas ilmu tentang itu, zakat dan faraid, tolong tanya pada ustaz-ustaz yang lain yang ada kepakaran. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana dhunubana wa Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin.
Ya Allah, ya Tuhan kami, pada hari ini kami telah mempelajari ayat 159 dari surat Ali Imran di bawah tajuk cara tepat menyelesaikan masalah. Kepada kami telah dijelaskan bahwa hukum hakam itu ada dua, ditinjau dari satu sudut. Ada hukum hakam yang dipanggil dengan hukum hakam taklifi, yaitu hukum hakam bebanan ke atas setiap muslim, muslimat. Dan ada satu lagi hukum hakam yang dinamakan al-ahkamu al-akhlaqiyah, hukum hakam teknikal, cara, adab, akhlak. Oleh sebab itu, berilah kami ilmu pengetahuan, ya Allah. Bukan saja terhadap ilmu-ilmu taklifi, ini halal, ini haram, ini wajib, ini sunat, ini wajib, ini sunat, ini haram, ini harus, ini makruh. Yang kesemuanya itu dipanggil dengan al-ahkamul taklifiyah. Engkau beri jugalah kami ilmu tentang al-ahkamu al-akhlaqiyah, iaitu cara untuk melaksanakan apa yang telah dibebankan kepada kami. Untuk itu, kami sangat memerlukan ilmu tentang kedua-duanya. Sebab tanpa ilmu, segala amalan kami tidak akan sempurna. Kami tahu bahwa salat itu wajib kami lakukan 5 kali sehari semalam. Tapi bila engkau tidak beri kami ilmu tentang bagaimana cara melakukan salat yang engkau terima, iaitu mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dia boleh mengakibatkan salat kami ditolak dan tidak engkau terima. Oleh sebab itu, ya Allah, berilah kami ilmu tentang kedua-dua hukum tadi. Sama ada hukum taklifiyah dan hukum akhlaqiyah. Supaya semua amalan kami sempurna belaka dan layak mendapat ganjaran di alam barzakh dan di alam akhirat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.